Tifuna tiphwanye chiganizo, choyambirira tiyenera tidziwe kuti kodi chimene tifuna tichiphwanyecho ndi chiyani. Chiganizo ndi gulu la mawu limene limakhala ndi mneni komanso limapereka ganizo lomveka bwino. Ndi gulu la mawu lokhala ndi mneni ndipo limapereka ganizo lomveka bwino. Tili ndi zitsanzo, mwachitsanzo, kunena kuti "ndakhuta", ngakhale ali mawu amodzi, chimenecho ndi chiganizo chifukwa muli mneni. Mawu oti "ndakhutawo" ndi mneni, komanso akupereka ganizo lomveka bwino. Munthu akumva kuona kuti munthu akutanthauza kuti zinthu zimene amadya panopo sangapitirizenso kudya chifukwa wakhuta. Chitsanzo china chikhoza kukhala chonena kuti "Kodi amayi anu alipo? Kodi amayi anu alipo?" Muona kuti pali funso, ndi funso ndithu limene lili mu mchiganizo chimenechi. Tili ndi mneni "alipo", komanso tikachiona chiganizochi chikupereka ganizo lomveka bwino. Gulu la mawu limene lili likupereka ganizo lomveka bwino, ndiye tikunena kuti ndi chiganizo chifukwa choti muli mneni komanso gulu la mawuli likupereka ganizo lomveka bwino. Ndiye chiganizo sichikungoyenera kukhala kuti chikungofotokozera kokha, ngakhalenso funso limatha kukhala chiganizo.